Nyerumba ari apai sedunya. Ditu aku, aya jangkam bulan deka nimang ke kitai sempalai kenang ngading mensia iya ke begelar apai. Apai, nuan meh pungka laki nyadi ke tiang sukung kami. Patut endar kami anak ngela nuan enggau nama Keling Aji Bujang Berani. Ati nuan tajam nyemilu tisi. Penemu nuan nyaing muting geraji, nuan berani mati napi sebarang penguji setegal ke deka meda kami anak idup menyana dudi hari ila. Apai, nuan enda mantul ngapa napi pemerinsa ngidupka kami. Nuan enda mudah surut taja setumbit tapak kaki. Nuan enda mudah nikal biar sejengkal tunjuk jari. Biar tubuh nuan bepeluh ke darah mirah bepanchur nelusur ruang dada. Apai, biar munsuh datai munuh deka nyerang, nuan tetap ganggam ngetan ke menalan. Enda takut ke diri mati bediri beluntang bukang, pantang nempulak taja sesingkang surut ke belakang. Biar tubuh rebah telentang nyembah lantai tanah rata. Nuan apai nyadi ke tulang belakang kami. Sanggup berambun begadai nyawa. Nuan apai guru kami, ngajar kami sempekat adat penti pemali bebudi basa. Nuan tegap bediri nyadi ke tiang panji kami kena nyuluk pengingin ati ngulih kereta dunya. Nuan mega apai nunjuk ke kami jalai niki ke bulan panggau bintang. Nuan ngajar kami terebai tinggi ngelangit ngila remang. Nuan meh apai orang ti ngiring kami niti titi andau penguji tangga neraja. Apai. Taja bunyi nyawa nuan nega nyaris gementar baka ke nadai ngembuan tangkai bungai penyiru. Taja seru sada nyawa nuan munyi ke kasar baka ke nadai ngundan genteran jaku sinu. Tang ke bendar dalam ati nuan beserangan kuyan pengasih enggau pengerindu nyimpan seruan peduman idup seribu guna. Tang meh apai maya anak nuan udah besai tuai baka ke nadai penyiru ati. Nyau baka burung terebai ninggalka sarang. Tang mati nuan apai chukup kering amai. Seleka nadai meri dinga sebana jaku nagang. Nyuruh nuan nyau melandai sempalai kenang. Meri jaku peransang. Taja kami nemu ati nuan sebak nyabak belalai sinu ngenang. Mulut nuan ngelinsum tuchum nya semina bepura-pura. Enggau gerantang suara nyawa nuan mekal anak enggau jaku ajar ke bekal ngiga jereki. Belajar anak. Ngeranyaika diri ngulihka pengingin juluk ati tang bejimat anak nyelat orang kediri diri ngiga sesuap asi. Anang lupai bebekal enggau pengenegap pengarap anang ngelanggar penti pemali kering ke semengat liat ke ati betungkat enggau pemanah badat budi basa. Au deh apai diatu baru aku ngeleda penatuk nuan mapap kami suba meri empas ke besai reti. Diatu baru kami nemu besai guna udah ngasaika memerinsa Nyelat orang kediri diri. Keberai ai mata ngetat penyinu sebak di dada enda betah amai aku apai pagi lemai betengap ke seduai indai belama lama. Pai, kati nuan diatu gerai? Enti enda nyamai isi berubat apai. Enti nyawa lembau pansal bai makai. Anang ngirit diri kereja berat nuan ga udah tuai. Anang chadika belanja beli aja nama utai ke deka pakai. Enti suntuk anang malu madah seduai indai. Memua ku apai berandau betalipun tu asai ke tua duduk berimbai betunga mua. Au. Terima kasih apai. Nuan enda kala minta jerukan atap ke upah pementas nuan enggau anak kelia. Nuan enda kala nagih peninding semengat kena malah pengasih ti diberi nuan ke kami suba. Terima kasih amai-amai nuju seduai indai laban ke enda kala ngangkai ke pemedis seduai ke ngidup ke anak enggau rinsa. Chukup besai ati kami anak ngembuan apai ke nadai nemu lejuk sereta ngeransi ngibun kami. Nadai kala ninga nuan sebana madah kediri rugi beranak ke kami taja pen diatu seduai indai tinggal kediri diri. Terima kasih Petara udah meri kami apai ke tuchi ati. Taja kami anak baka ke nadai ngenang pemanah budi iya. Pemesai penyabar ati nuan apai ngering pejalai kami semampai dikenang kami berari. Pengelikun nuan ngibun kaki jari maya nulung penti lebuh indai ngandung ke kami sigi dikingat sampai mati laban ari penyiru enggau penyinu nuan apai ke ngenangi kereja mali nya alai kami baka kami ke diatu sekena adai enda menawa. Sekali agi minta ampun apai nyema ke pengarap nuan deka meda anak idup nyamai bedau ngemuaska ati nyangka pengingin ati seduai indai. Deka meda anak setanding enggau orang bukai bedau ulih dijapai kami. Tang kami apai tetap bedanji ngansingka ati diri nyapai juluk ati besumpah sigi enda ngasa ke pengarap seduai indai. Nya alai nyerumba selamat ari apai sedunya. Sekali agi aku meri tabi basa besai nuju orang ke begelar apai. Sapa meh kitai anak enti nadai apai? Nadai anak ada ke dunya enti ukai ari apai. Indai enda ulih ngada ke anak kediri aja enti ukai setegal apai. Nya alai jai-jai meh apai kitai, iya meh nyaga kitai ngaga nyadi mensia. Ari nya, ibun meh apai indai kitai ngulikun. Anang ati dua tiga penuh enggau penyiru budi. Jaga kemata mapai indai kitai sagi sida benyawa enggau pengabis penyinu ati. Enti seduai udah lesi bebadi, medarah leka mata nuan nyabak nadai meguna. Ingat, enti kitai anak udah mujur dalam pengawa, anang lupai ke budi apai indai ti udah ngada ke kitai nyadi mensia. Taja seduai nadai nagih minta dibalas. Enda ibuh meh mai seduai raun nepan bilun ngelingi dunya. Chukup mai seduai bejalai nepan tuka ngena bas. Enda ibuh mai seduai makai di seturin bintang lima, chukup meh melanja seduai makai mi ngirup kopi di kedai kaki lima. Enti bisi belanja beri seduai seringgit dua ke belanja seduai diau di rumah. Enti lelengau betelih alau enggau seduai bisi kemisi undang tau diabas. Anang nganti kemisi gawai Dayak aja baru bisi peluang nyenguk seduai ke menua. Apai ukai barang ditukar ganti. Nya alai, nyerumba selamat Hari Apai sedunya tu, kami ari Serikat Pemerindang TJKSB Music Production meri tabi basa ke besai nuju orang laki ke begelar apai. Udah ngelanting kitai ngelala dunya ngaga pemandai nuju apai kitai ke agi gerai ngarap ke iya lantang senang gayu guru umur panjai lalu nuju ke udah parai ke Batang Mandai ngarap ke roh sida iya diibun Petara di surga. Selamat Hari Apai Sedunya ari kami TJKSB Music Production. Terima kasih.